Hello. My world, my dream si ka lo maw sal, Pu Thawng ka si. Tusun April ni 17, 2025, Kawl kum thar Nisan 1 Yet ni si. I Kawl Zilawng puai kan ti, Kawl titoih puai, Kawl traditional Kawl zinci hmuh i a ropui zetmi an puai cu an ṭhehter ve. I kan thei cia vekin kum dang vekin nasa zetin zinpi tluan ah hman a si lo i, mai veng sung tete ah khan a cang thei tawp in hman a si. An felfai zetin ka hmu. A bik takin Rangoon khuasung zoh sehla Pitu zinpi ah cun a nasa zet i, cuti lo bak kha cu mai veng sung tete ah khan tidai an tuah aw i, cuti cun thiangfai le zohmawi zetin an tuah i, a ṭha ko, hiti vekin tuah sawn ding. Cucu si i kan ram dinhmun hun zoh tikah Mandalay hlingnin pawl tla tu cu a rei deuh ve thlang i, inn pawl an siat, inn pawl kha, a cimmi pawl kha an thianfai rero thok cu si i, minung ruak sar phahphah tla a si i, cun ruah le sur, thli le hrang si, tui hrawng hi cu kum tin April, May, June thla tiang hi cu Kawlram ah thlisia kha a ra thleng ringringmi si, mungreng, muktung li, muktung ya ti khan mungreng kha nasa zet um ṭheu kha si, tukum khal muktung, mungreng hi a um lo ding ti sim a thei lo. A um lai khal si thei. Cucu si, nitin kan tonmi hi nikhua um dan pawl hon zoh tikah cun caan caan ah kan nuam i, caan caan ah kan har i cucu a si ko. Zianghman rel tam ding ciamco cu a um lo. I Kawl kum thar caan a si vekin kan ram politic a san a niam kan ti pei maw? Kum 4 sung 2021 buai sin thokin tusun tu ni tiang kan fehpimi thil hi malte thlirnak nei sehla tuzan ah. Ok. 2021 in kan thok i dothlennak lam ihsin ka van thlir hmaisa ta ding i, kum 4 kan liam hnuah ziangvek dinhmun kan thleng si ti ahcun kan hmuh vek, kan hmuh cio vek kha si. Mi hrekkhat cun kan hlawhcing zet titu khal an um ding i, a hrekkhat cun ram a siat ṭheh titu khal an um ding i, mai hmuh dan cio cio si. Tu lai ahcun zo a hmaan bik, nang na hmaan sawn, kei ka hmaan sawn timi kha zohman kan let kha nawn lo. Mai fehpimi cio kha fehpi kan si ṭheh i, dothlengtu lam ihsin cu a myone zawng cun myone 100 zik, myone 90 ṭha kan ti pei. Cucu myo ting taipuai an ti an la thei i, cumi myone 90 ṭha ahcun ralkap acozah i ukchuzi ukawknak cu a hlo bembem ti theih tluk a si. Cumi lakah a rauh bik cu Zakhai ram hi si. Zakhai hi myone 17 hrawng an um i, cumi sungah myone 14 lai kha an la thei i, myone pathum lai lawng a tang i, Zakhai ram hi an rauh bik. Cun Kachin ram lamah khal, anmah Kachin Pyithusit pawl i ram, Sakhong Tengzing pawl i ram pawl kha KIA in an la thei i, cun cumi lo ah kan zoh a si le Palawng pawl hi khua hlan ah hi vekin an cak dah lo i, tu cu Palawng timi hi an minthang zet i, cun MNDAA Kokang kan ti a si le cu mi timi, mi li, we ti pawl kha mi, family pawl kha mi, mithazu pawl kha Taluk acozah in a hlon i, tu ah khan phung mithazu kha a tun din sal. Cucu si, annih hi cu a kel kan ti men sehla, khina lam Lashio lam tiang an va lak thei kha cu thuhran ah va ret sehla, anmai ram ah kha cun ukchuzi kha a dang, tu ah Laukkai ti vek, Kungcian, Chin Sui Haw ti pawl, kuanlung ti pawl kha an la thei nain anmah khal in uksukzi ngaingai a hlan vek in an tuah thei lo. Ziangahtile Tuluk acozah in, Tuluk acozah le Kawlram karlak ah khan border trade timi neset kungtuaizi kha a ra um ngaingai lo tikah khami a um ngai lo cun khi Shan ram pawl hi an har ve ko. Cun Shan ram thlanglam hi cu a dai ko. Cun Kaya khal acozah lam in an control thei sal rero zo i cun Karen hi cu a kel kan ti men pei. An ram le a kau lo, cumi lakah an buai i tu ah Thailand nih ciaphet thu ruangah meisa, internet le ei in lawngsa si kan ti pei maw, ziangkim Thai lam ihsin an khar i an harsa cuahco nasa ve ko, Karen tla hi. Cutin an um i. Cun hi lam kan zoh a si le Zakhai cu mitu ka rel vekin an cak nasa hi, tulai ahcun a hot bik pawl an si. Cun tu nai, tu ni hnih thum hra tla hi khinah Bengali pawl thawn kha an tuai ti hrawng tla kha thu a hung um vivo i Bengali pawl tla hi an vak pai ve nasa i, lehlam ah khi Kawl acozah an kop duh thul. Cule tuah AA cak deuh tikah AA an va kop lala. Neta Kawl acozah bom an thlak ciamco ding i thungai thlak i a vun nuai tikah Kawl acozah an kop lala ding kha ti hrawng kha si, annih hi ram nei lo dinhmun an si, a cakcak kha an kop rero men kha si. Cun Bangladesh acozah kha, acozah thar khan AA kha a ti hman a piu rero ti ve tla kha thu a um i cucu kha cu diplomacy, tantaman zi kisa ah khan ram khat le ram khat phisin awk ding thil a si i, hi cu cuti men in olten cun Bangladesh khal in an tuah ngam lem ding cu a zum um lo i, maltete bomnak an pekmi cu thuhran si ke. Khina lamah anmah Bengali pawl an um ve tikah cumi hrawnghrang kha si ding tin zum um. Cun Chinram hi kan cak nasa tin ti sehla Chin dothlennak tuahtu pawl hi an cak nasa tu hri ahcun, kan Paletwa kha cu kan hloh bembem i Paletwa kha cu Chinram ti rel thei nawn lo i, Paletwa um nawn lo i Chinram cu Kanpetlet sin thok sehla Mindat, Matupi ti pawl kha Chin dothlengtu pawl in a hmin in an la thei i a sungah uksuzi cu tuah theih cu si lo pante ti. Uksuzi kan tuah an timi cu khi an tuah nan a sungah khan khualan vekin punghman luni thei hmuh timi kha um thei lo pante. Cu a si i cun saklam ah tuah Falam kha lak a si deh i cun Thantlang hi an la thei lo nan a myone kha cu, uksuzi kha cu dothlengtu pawl kut sungah um ko. Cun cumi ṭheh ah Tonzang si deh i tu hi Tedim le Halkha tang i kan nunglam ka rel ṭheu zo vekin Tedim lak ding hi Zomi pawl in an siang taktak pei maw ti hi cu ruah ding a um ko. An Tedim khuapi siat reprep i a hlolal ding kha Zomi pawl in an siang ngai pei maw ti cu zoh hrih ding cu a si. Cun Halkha khal cu thotho si. Halkha khuapi minung um nawn lo i tlan hlo thlu i khati khuarawp i tan ding cu Halkha pawl in an siang pei maw ti cu kan zoh hrih ding. Cuti cu a si i, cuticun a zate kan kom a si le cu myone 90 ṭha lai kha dothlengtu pawl in an la thei i, a bik takin tu 2024 sungah kan ti men pei, 2024 sung hi an cak i, cucu si i, acozah lam cu an sung neknek kan ti men pei cu, an sung neknek, minung tla ralkap tla tampi an thi ding, a thi sawk kha cu lehlam lehlam an thi veve i, cuti a si i, tu 2025 a si i, 2025 tu anmah Kawl kum thar a si, thaisun, tusun hi cu kum thar ni khat a si mi 2025 sungah hin ziangvek boruak kan paltlang lala ding ti cu sim theih a si lo. Pathian kut sungah um. Ziangkim par i thuneitu cu Pathian a si i, curuangah Pathian in ziangti a tuah pei ti cu kan thlir hrih ding cu a si ko. Cucu dothlengtu lam ihsin kum 4 sung i an ṭuan rah suahmi minung a thi zat cu kan rel lo men pei i, mino cu tampi cu an thi zo pante ti, mual an liam zo i, hi pawl hi hmuhsal an um nawn lo ding i, cucu si ko. Sinan thi ngam i ṭuan ve an si, khami parah cun zianghman rel ding ciamco kha um lo. Cu si i dothlengtu lam ihsin kan zoh a si le cu, Kawl thuanthu independent kan ngah hnu tu tiang thuanthu kan zoh tikah cun tuṭum hi a nasa ve tak cu si, a hmaisa bik, a nasa bik kha cu Karen ral si. Karen ral kha cu Rangoon khuasung tiang a rak ting thei i, Insein Bukung tiang a rak thleng i, cumi hnuah, khinah Bakapa kan ti lala i, Bakapa khal hi nasa tak an si, Kawl nemi a zate, a zat rep deuh thaw kha an la thei thluh i, cu hrawng kha si. Cucu ti lo ahcun netalam ahcun tuṭum hi a nasa bik a si i, cucu dothlengtu lam i, an cakzia kan ti pei cu. Kawlram ah hin tuṭum hi a veikhatnak a si lo i, a hlanah kha veikhat an um hnuai hni zo, veihnih thum lai rak um zo ti tla kha kan theih phah cu a ṭul ko in ka thei. Cucu dothlengtu lam ihsin, dothlengtu lam suhdong ihsin ka run rel thei cu a si cu. Tuah khinah acozah lam suhdong ihsin malte kan rel lala ding. Acozah lam ihsin kan zoh a si ahcun, sunralnak tam zet, North Shan a zate deuh thaw in ram a sungral i, mitu kan relmi pawl hmuahhmuah kha a sungral kha a si mai i, himi hun lak sal ding kha cu kum rei zet a aw ding. Buk le vek tin khal amah khal in a tuah lo ding, cuvek tuah ding khal in thazaang khal a harsa ding. Curuangah nuam teten a tuah ding i, kum reipi aw ding dinhmun a si. Cutikah 2021 ihsin tu tiang a dinhmun kan zoh tikah a thawk lam kha leitlunpi in Kawl acozah, tui ralkap acozah kha an do, an dopi nasa i, khati khan tantaman a set tuai tiang an phiat ṭheh i, cun sumdawnnak ziangkim an khar ṭheh i, zianghman tuah thei loin kutke a zaten tanbul ṭheh kan ti men pei cu ramleng a sing khatin a rak tuah i, nasa takin a tuar i, cumi ihsin nuam teten, nuam teten diplomatic tantaman zi pi ngia kan ti pei maw, khami kha thinsau zetin, tangdor zetin a tuah, a tuah, a tuah i, ka nung Russia netabik a tlawn ihsin thawk kha cun tantaman zi lawka ahcun 50 ya khai hnak i tam kan ti pei, a hlawhtling sal in a lang. Hihi a thupi tuk i anmai hrangah tuah hlingnin tivek kha um lo ta sehla cu hivek dinhmun khal a si lo men ding. Ram tla hi tam nawn a nor zo ding ka zum. Hi hlingnin ruangah hitin a nor dingmi kha a cawlmi si. Russia ihsin a ra tlun i thu a relmi pawl kha zoh tikah a pau kha, kan pupa kha a pau kha khauh zet zo. Kha kha si, cumi laifangte ah hivek hlingnin tivek kha ra thleng ciamco tikah khan, ram acozah, ram kilkhawitu rero an si tikah cun, ram kha buainak, kah awknak himi hi a thupi sawn cop le cil i thil ti fel dingmi kha rak si tikah cumi ruangah khavek kha a si. Cumi hnuah BIMSTEC timi ram sarih komkhawm, pawlkom meeting ah khan a hung kai leh i pu ber kha an hlanah hivek hi an kai, an ṭhokhat lomi si, an kai, a kai ngah dah lo kan ti men pei. An kan kut ringringmi si. Asinain tu cu a va kai ngai. Cumi hnuah tuni hi ASEAN, Southeast Asia ram pawl thawn, upa pawl thawn tong aw ding, tu ah Thailand ah a thleng lala i an tong aw lala ding. Cutikah tantaman zi lawka ah khan 75 ya khai nung tuk kha a rak awngmin sal a si ti kha a fiang tuk zo. Hihi a hrangah hin a thupi tuk. Himi a ti fel thei i ramdang recognize kan ti pei. Duh khal le duh lo khal le Kawlram ah cun amah lo bak hi rintlak a um lo timi leitlun acozah pawl in an hmuh tikah amah kha an duh zet, himi ralkap acozah kha an duh zet ruangah si lo in ram pakhat dinhmun sinak ihsin amah hnak i rinsan tlak bu dang, a cakmi bu dang le rinsan tlak rintlak mi ngaingai an um lo timi kha ramdang in an thei vivo ih cunah amah hi tuah an contact cetcet salnak a si. Budang pawl hi cak in, budang pawl hi tantaman zi vek tla thiam in rak cangvai thei sehla cu hi tluk in tla a cak lo ben thei. Cucu si tu hi khativek dinhmun a si ih tuah ASEAN sivuipi ah a hung kai lala ih cuticun a ṭheh si ko cu. Kan nunglai tla cu ASEAN sivui tla cu lung a kai ngah lomi si cu maw? Tu cu anmah lam in an sawm sawn cu. Cule Malaysia pawl hi Kawlram acozah dodal zettu an si. Tuṭum ah Malaysia in ziang ruangah Kawl hotupa kha Bangkok ah tong dingin appointment a va tuah ti le cu thu a phunphun cu um ko ding nain cumi sung sin a thupi bik pakhat ih an ṭuatmi cu tuṭum linghnin ah khan Sagaing le Mandalay ti pawl ah Muslim bali, Muslim biakinn kha tam tuk a cim ih a zatel in a cim ih khami pawl kha saksal a ṭul ding ih khami hun saksal dingah khan acozah ih siannak kha dil a ṭul ih a hlan vekin bali sak thei sal dinhmun ding kha acozah in a pe duh nawn pei maw timi kha an ruahhar zetmi si. Curuangah khan Malaysia khan khami dingah khan Kawlram hi a tlon rero ti khi a fiang. Ih Kawlram an run tlon ding ih khai a cimmi bali, Muslim bali hmuahhmuah kha hmatpungtin thawn ṭha tein Muslim bali ih saksal thei ding khami kha a duh si. Malaysia dinhmun cu maw? Curuangah a hlan ih Southeast Asia sung ihsin a dodal biktu Malaysia acozah khan Kawlram ralkap acozah kha a tlon sal rero thlang timi kha hmuh thei in a um ih, culawng si loin tuṭum linghnin ruangah ram inn hnen pawl hin Kawlram acozah kha an ziang kan ti pei, bomnak nasa zetin an pek ih India, Bangladesh khal sisehla, Tuluk khal in sisehla, a sungah politic in kem an lek cu thuhran sisehla, asinain a par ihsin hiti an zoh cun Kawlrampi kilkhawitu a sinak kha cu tu ralkap acozah hi ramdang pawl in a ti hman cu an piu sinsin ti cu a fiang vivo ih Tuluk in bomnak tam zet a billion tel a pek ih India khal in tam zet rel cawk lo a pek ih cun a Bangladesh te tiang khal in cun khinah Thailand kan ti pei Singapore a do, amah do rerotu Singapore tla hi Kawlram do zettu a si. Cuti khan ziang kan va ti a si le cu lulu chin sana tho tha mu, luta chin sana tho tha mu kan ti pei cu humanitarian lam hoi in, bomnak kha tampi a rak pe ih cucu, Kawlram acozah hi leitlun tantaman loka, tantaman zi loka ah khan a hlan ih mi ih duh lo ih an hlonmi a si nain tu ahcun nasa tein a hlawhtling thlang a si timi kha cu, politic lam thlirtu cun kan hmu ṭheh ko ding. Kei ka rel ruangah kha si loin a si ih himi a tifel hnu ahcun tuah linghnin ruangih a siatmi inn pawl, acozah zung pawl kha sak ṭhat ding a si ih cumi ah khan sumpai tam zet kha hmansuah a si leh ding ih ram ṭhansonak kan ti pei cu lo thei lo ih sak dingmi a si ih kha pawl kha, cumi ah khan sumpai tam zet tla kha a ṭul ding ih acozah cun ramdang ih bomnak ngaingai hi rel a tlak lo. Ramdang ih tampi kan bawm an ti nain khi a cancan cu a sumpai in tla khi a fai in an bawm lem lo ih thilri ziangziang si maw khi an rak bawm ih cu sumpai in cuzet man hrawng si ti kha a si ṭheu ih curuangah ramdang ih bomnak ngaingai hi cun ram dinsuahnak cu a tlak ṭheu lo. Khi ram dinsuahnak taktak cu Kawlram acozah thotho ih kut sung ihsin a ra suakmi thil hi a si ringring ko. Cumi cu kan theih a ṭul ih, tuṭum kan Kawlram siat tonmi hi zoh tikah a nasa tak a si ih kha kha tuah tundin sal ṭheh ding kha si. Lamzin, inn le lo a siatmi a zaten lilawn tuah ṭheh ding a si. Kha kha budget tam zet cem lai ding a si. Kha kha tuah thok ding cu si. A zamrang thei bik in kan tuah ding ih a ti. Sinan lehlam ah himi siatnak a ton a thlen ruangah a ṭhatnak a um ve mi pakhat cu tu neta i Kawlram i inn kan sak ti ahcun himi hlinghnin 8 magnitude kan ti, 8 Richter scale tiang khan thei dingin sak ding ti kha a cozah lam ihsin tu hi an au thok i, cu a si ahcun tu neta i kan sak dingmi inn pawl cu a ṭha thlang ding pate ti. A siatmi inn a hlun pipi pawl, a cim ṭhehmi pawl ai ah khan inn ṭha ṭha rong ding ding i ram cu siatnak ihsin ṭhat lamah a ra pan theimi khal a si. Ziangahtile himi hi cu tuah ding tengteng a si. Tu Mandalay khi zoh tikah building hrekkhat khi a cim nain building hrekkhat khi a cim lo cu. Lamzin pakhat inn kiang i um tlang rori a cimmi um i a cim lomi kha a um cu. Cutikah a sak dan, a foundation le a sung i thilri an hmanmi, a quality, a foundation thak dan, engineering i thil tuah dan pawl kha tam zetin pakhat le pakhat a bang aw lo timi kha a fiang tuk cu. Curuangah ṭhate build khimi foundation ṭhate tuah i engineer ṭhate thawn a sakmi inn pawl cu tuṭum ah ulten a cim lo. A cim lo, a zate a himmi kha tampi a um. Mandalay ah tu hi an rel dan ahcun Mandalay khuasung ah hin inn hi 50,000 lai a um i cumi sung ihsin tu hi a siatmi hi 4,000 le 5,000 karlak lawng si. Cutikah a percent in an zoh si cu 10% sin 20% hman a kim lomi si. A cim lomi a tam sawn. Curuangah cuti tukin thinphan ding kha a si lo. Ṭhaten foundation dik tak le bilammi cule rod thir pawl ṭhaten hmang a si ahcun cuti men in hlinghnin a um khalah a cim ve mai lo. Curuangah tuṭum hi tingkhansa lesson ṭha zet lak i tu inn kan sak tikah cun Rangoon khal seh, khuapi hmuahhmuah kha cun ṭhaten sak thlang ding ti kha cu mipi thinlung ah khan a last kan ti pei cu theihnak kha, thangphawknak kha a ra um thlang pante kha kha sunralnak ihsin kan ngahmi miatnak cu a si ko. Cuticun tui ralkap acozah cu a din pek ihsin thokin dodalnak ziangkim thawn a rak feh, a rak feh. 2023 si ta maw ah Zakhai ram ah Mukha thlisiapi a hrang i, cule 2024 ah Raki thlisia le tilik a ra i kan nung kum kha maw nasa zetin a ra thleng le. Cule tukum Mandalay tui linghnin hi Mandalay linghnin tin ko ding tiah kha a hmin khan tan hmat zo i Mandalay linghnin kan ti pei. Himi a thleng le, himi hi kum 100 hnu i veikhat a ra thlengmi si i a rapthlak zet i. Cuvek le cuvek karlak ah khua kha rak sa i, asinan tu tiang hi a tlusia mai dingah kan ṭuat hi a rak tlusia thei ve ce lo i. Tuvek boruak ah hin dothlentu pawl hin Naypyidaw hi luhcilh in an va la tuk to mai lo ha ti kha mi hrekkhat i thusuhnak a si. Cucu an tlusia ding hmang kan ti. Tlusia loin lehlam ah Tantamanzi lam ah khan hlawhtlinnak riangri khan rak ngah i. Curuangah himi pawl hi olten cu a rak tlusia mai lo ding cu a fiang. Cu si a cozah lam ihsin tu ah a sunralmi mitu ka relmi khua 90, myone 90 lai a um i. Cumi pawl kha ziang tikah counter attack kan ti, ziang tikah a la kir ding timi hi sikvun sam zet si. La kir lo in hitin a tan ding i a sungral cih tata ding maw? Cuti vekin a tuah a si ahcun tui an ralkap hi cu thuanthu history ahcun santlai lo bik ti i hminsin kha an hlawh ding i, cumi kha tui ralkap pawl hi an duh pei maw? Tui pu bik hi ani cu biaknak lam uar zetmi a si. Ani in a lak lo khatin tlangparmi pawl a zaangfah i ziangziang si maw, relremnak vek a rak nei i khatin a pek hmanah amah san a cem tikah a tang i ralkap amah dottu in teh khavek kha a duh pei maw? Amah vek si loin thinlung, ralkap thinlung nei zet, ral do paih zet ti vek ralkap hotu hi an rak kai pang a si ahcun hi vek an sunralmi par ih an lak sal lomi hi lungawi lotu tla an um thei hi. Cule hriamhrei hi an nei ṭha ve khawp ih leilung tlunah hriamhrei nei ṭha bik ram 30 le ram thumnak hi an si ve leitlunah. Cu si tikah tui tlangpar ram pawl si lo le dothlengtu pawl ih an lakmi khua pawl khi vutzam cang ko in cip dekdek ko ih tuah thei dinhmun cu an si ve ko ih an tuah duh lo. Vei hnih khatte bom an va thlak zeuh ṭheu ih khami bom an va thlakmi kha cu, "E, nan dam maw? He, kanmah kan um lai so khaw, in hngilh pang ding, in hngilh pang hlah maw?" ti theihternak fang kha si, cibai buknak fang men kha si. Tu Mindat bom an thlak kan ti vek. Cun khinah Indaw lam maw, ziangziang si maw, bom an va thlak ṭheu kan timi kha a khua le minung pawl thi ṭheh ding bom thlak kha a si lo ih, "Kanmah kan um lai so khaw, nan dam maw? In thei lai maw? In hngilh pang hlah uhla," timi theihternak fang kha rak si. Cu si tikah counter attack hi ziang tikah a tuah ding timi hi amah ralkap lam ṭhokhantu khal cun an hngahhlap zetmi thil a si. Tu ah kan zoh a si le counter attack a tuahnak hmun tete cu a um ih, hinah hmaisabik ah Myawaddy, Bayinnaung Sittsinyi an ti, Myawaddy buai lai kha. Tu ah Myawaddy lam kha an dairep cu hi zo, zianghman cang thei nawn lo cu. Cule a sak ah Kaya Pyine, Loikaw tla khi a sit thluh zomi si ve cu. Sinan tu ah ṭha ten an rak counter attack an run tuah cun tu cu amah cozah kut sungah ra thleng sal zo cu Loikaw khuapi khi. Cutikah a sak lam mi khimi Kaya ram sung ih khua tete pawl tla khi dothlengtu pawl an cak nawn lo cu. Cun a sak ah kan so si le khinah Nongchu Tawngkhan kha si. Hihi Tawngkhan hi Lansung Nan khua a si tikah a rak thupi ve tuk ih, linghnin cu um ta lo sehla cu Nongchu cu an la zo ding. Tu khalah Nongchu kiang peng 15 hrawng ah khan an thleng zomi si. Linghnin a si, April ni 22 tiang kha kahcolhnak kan tuah ding ti an phuan ruangah kha an va nam nawn lo kha si. Lehlam ihsin cangvainak a um ruangah bom kha an va thlak ṭheu men kha si. An nam nawn lo cu. Cu si, linghnin um lo seh cu Nongchu kha an la zo ding. Cutin si, sim duhmi cu counter attack kha an tuah mal zet lai. Asinain an tuahnak pohpoh cu an neh. Cutin a um. Karen an neh, Kaya an neh, tu ah Nongchu, TNLA ram an va nor ih an neh ko. Cutu tla cu Thai tipa cun kha Lashio ihsin MNDAA pawl hmai an suak thlang ding cu maw? Kha vek kha himi hi cerek mu khan man suak lo ih Tantaman Yi thawn an nehmi thil a si cu. Lashio khua kha a cozah khut ah thleng sal ding ti kha si. Cutikah counter attack kha an tuah hrih lo. An tuah hrih lo lawlaw a si ko. Mi tu ka ti ve, bom an va thlak ṭheu timi kha cu counter attack si lo khami kha cu. Kha, himi hi ka ram so khaw, hi zat hi ka ram a si so khaw. Nan duhduh in khatin nan um thei hrih lo ding. Nan parah keimah ka um lai so khaw. Kha, in hngilh pang hlah uhla timi theihternak fang ih bom a va thlak menmi kha si. Counter attack timi cu khavek a si lo. Cu si tikah Zakhain tla cu counter attack kha a tuah hrih lo lawlaw mi si. Boruak kha a zoh rero lai mi si. Cun Chin ram tla cu a tuah in tuah hrih lo mi si. Cuvek kha si tikah ziang tikah counter attack a tuah ding ih ziangtin a um ding ti kha zo cio leitlunpi khat ih an si vun sa mi si. Khami cu a dik tak kan ti a si. Cu kanmah lawng a si lo. Ram pakhat ih ralkap leitlun ih hriamhrei ṭha bik ram 30 le ram thumnak a si ve mi ram khat in hiti men in a sung a khan ding maw ti kha leitlun mi hi vek siji lam kan ti pei cu do awknak lam lihlatu pawl ih lihlanak ah khan an si vun sa zet mi si. Kanmah tla kan si vun sa ko. Hi cucu amah a acozah lam sudong ihsin ka relmi a si. A hmaisa khan dothlengtu lam sudong ihsin ka rel ih, tu kha acozah lam sudong ihsin ka relmi a si. Ziangtikah counter attack a tuah ding timi kha kan thei hrih lo. Tuah lo pin a tanta ding maw? Maw, ni khat khat cu a tuah ko ding e ti kha a tikcu kan zoh lai ding ih, amah lawngte tu kum sungah cun nainganzi lamah khan a piang le tuah a tum ih, Zuikapuai cu kan tuah ding a ti ko. Tu tla cu December kan tuah rori ding ti kha a si thlang ih. Cule tuiṭum tuah dingmi Zuikapuai hi PR sanit, PR sanit hmang ding a si. PR sanit ah hin a phundangnak cu a cipciar in neta vei khat ka rel lai ding ih, kan theih ol ding kan sim ahcun, PR sanit ahcun a nehtu lawngin a zaten root five year ei thluh kha si loin, second nak ih a nehtu tla khan vote tam bik a ngahtu lawng si loin, vote tam bik second a ngahtu khal khan Hluttaw ah khan a va to thei ve a si. Khami kha PR sanit a si. Tuah leitlun ah Japan ti vek, a si lo le khinah Germany ti vek, leitlun ah a ram, a hmangtu ram hi ram 94 lai an um. Himi PR sanit hi an duh zetmi si leitlun ah. Buainak a mal zet ti si. Curuangah cumi kha hman dingin an ti zo ih, cucu tukum sungah khan election cu tuah tengteng ding ti kha si. Kha kha tukum sung ih nainganzi a piang le an tuah hi a ṭha. Cun an tuah ko ding ka zum. Ziangahtile an lamzin tla a pit ve anmah tla. Himi an tuah lo le lamzin kha a pit. Curuangah lamzin a pit ruangah lamzin tlansuahnak kha himi si. Election hi si. Curuangah an tuah ko ding ti cu kei cu ka zum ih. Cucu si ih, kan ram, Kawlram kum thar a si, Kawl kum thar a si. Kum thar ahcun Kawl kum thar ih tuah upa hrekkhat tla cun kum thar cibai buknak thu an sim rero ih, line parah kan hmu rero ih, kannih tla Kawl kum thar ah cu ram hi a ṭha zawng in daithlang sehla, rammi zaten thinlung taksa thlarau himdam te le thinnuam zet tein um thei dingin tla hi keimah hitawk My World My Dream channel ihsin tla duhsaknak thu ka lo hlan ve ih, cuticun himi kum thar sungah hin, himi kum khat pumhlum sungah hin kan parah siatnak thleng loin zozo dothlengtu kha sisehla, lehlam kha sisehla, lehlam lehlam karlak ah siatnak thu lam thleng loin remawknak thu le remdaihnak thu lam kha rak leng sehla ti cu hitawk ihsin keimah khal in duhthu ka sam ve ih, cucu tusun ih kan rel thei sun netabik a si ih, hmailam ah tla cun tu hi Kawlram thu lawnglawng ka rel ih, Kawlram thu lawng ti hmanah Laitlang lam thu deuh vek hi ka rel ih, leitlun politic tla hi nungah ka rel hrih lo. Leitlun politic, geopolitic ti vek tla hi rel a ṭul vivo dingin a lang ih, curuangah hmailam ah cun in rak thlirsak vivo ti kha lo sawm phah in, ok, ka video a cem tiang in rak zohsak ruangah nan parah ka lungawi zet. Subscribe ding kha in hngilh hlah uhla timi lo sim phah in, ok, lungawi.